Lapen nang partner jongsi kedamji ninghang pulote nang kabor-i pen alangphan khangdundetri. Atheke nangsi mo arnisi nangduk doji. Mentuni lason mande tahai, nangli jongsi mane aphan kabor-i pen khang pulote halaso amonit nanglong relationship dokok tahai. Sitame halaso relationship ke mentuni ta aphrang ason kachinghon, respect mate ning kachingsam lahai ave. Lasi mentuni ta kabor-i pen madu aphan sitame relationship along khangdetri. Jongsi alang relationship pen kedamji ninghang pulote, of course, eson a-reason ke nangji, kopi athesi alang kedamji ning kehanglo. Atheke arnisi ning dok pen puthot arni ning dokdedet ke kali kedi. So definitely nang nang partner aphan eson a-reason pitekang nangji, kopi athesi nang relationship kedo ning kehanghedetlo. Laso aphi le nang damnon. Lapen nang partner jongsi kedamji ninghang pulote nang kabor-i pen alangphan khangdundetri. Atheke nangsi mo arnisi nangduk doji.